Täna möödub 79 aastat päevast, mil Nõukogude Liidu lennuvägi pommitas puruks pea kolmandiku Tallinna linnast. Meie maja pommipadamust ei sain, hoovi peale maja sai, aga ümberegi teised majad kõik põlesid. Inglismaal asuv Green Power Education Trust pakub komplekt autosid, mida saab valmis ehitada koolis, kolledžis või mujal ning siis ka võidu nendega sõita Green Poweri korraldataval iga-aastasel võistlusel. Tere õhtust! TV3 Tallinna uudiste saatest. Täna räägime kindlasti märtsi pommitamisest, mis laastas Tallinna linna ligi 80 aastat tagasi. Kuid enne veel uurime, kuidas täna inimesed majanduslikult toime tulevad. Nimelt on mitu kriisi näidanud, et märts kipub olema kuu, mil töötus näitab oma negatiivset palet ja nii ka tänavu. Üle Eesti on hetkel töötukassas arvel 55 000 inimest. Süvenev töötus toob endaga paratamatult kaasa rohkem inimesi, kes vajavad toimetuleku toetust. Praeguse seisuga on Tallinnas ja Harjumaal töötukassas arvel 26 300 inimest. Üle 8%-line töötus hakkab järgi jõudma koroona-aja tipule 2 aastat tagasi, kui tööpuudus ulatus viimaste aastate rekordtasemele. Juhul kui nüüd see tipp nihkub aprilli, kui juba hooajatööd hakkavad ka lisanduma ja töötus ei näita vähenemist, siis me saame öelda, et meil on tõenäoliselt ikkagi teemad, mis on seotud kõrge inflatsiooniga, sealt tulenevalt intressid, eks ole, mis teada majandust siis jahutavad need inimesed, kes nüüd vahetavad töökohta või kaotavad töö, et siin nagu sellist unelmate tööd ei ole mõtet hakata ootama. Aga no ma usun, et see intressi tõusud tulevad inimestel ja tuleb hakata teha valikuid, kuhu panna enda nii-öelda vabad vahendid. Ja ongi ju, hinnad on kõrgemad ja palk on väike ja... Ja raskem on hakkama saada? Jaa, seda kindlasti. Mu palk on nii palju väiksem võrreldes eelmise aastaga, et see inflatsioon ei muuda enam midagi. Võrreldes aastataguse ajaga on töötute arv kasvanud 1,4%. Töötuse kasvule on kaasa aidanud nii Ukraina sõjapõgenikud kui ka majanduse jahtumine. Olukorra tõttu on hüppeliselt suurenenud ka toimetuleku toetust vajavate inimeste hulk. Eelmisel aastal sai Tallinnas toimetuleku toetust ligi 11 000 peret. See on ligi 5 korda suurem hulk peresid kui tunamullu. Eelmise aasta kontekst oli kindlasti suurem mõju just üleüldse hindade ja elukallituse tõusuga, aga see on jah toetus, mis on tasakaalus üldjuhul ka tööhõiveliste muutustega, et kui töötus kasvab, siis ka tegelikult selle toetuse saajate ring üldjuhul kasvab. Toimetuleku toetus on riigi abi puuduses inimestele, mida maksab kohalik omavalitsus. Toimetuleku piir üksi elavale inimesele või perekonna esimesele liikmele on 200 eurot kuus ning 160 eurot pere teisele ja igale järgmisele liikmele. Muidugi praeguste hinnade juures on väga raske sellist piirmääradega ära elada. Et sellest peab piisama toiduks, ravimiteks, transportiks ja riieteks, muudeks asjadeks, mis on hädavajalikud. Linn on üle aasta rääkinud sellest, et toimetuleku piiri tuleb võtta süsteemselt, seda tuleb vaadata ja välja töötada mehanismi, mis mõjutaks seda toimetuleku piiri vastavalt selle, mis olukord meil on. Tänavu möödub 79 aastat ühest traagilisemast perioodist Tallinna ajaloos. Nõukogude õhurünnakus linnale 9. ja 10. märtsil hukkusid 100 inimesed. Tõsiselt sai kannatada Harju tänav Estonia teater ja puitasumid. Seda traagilist päeva meenutati täna siselinna kalmistul. Märtsi pommitamises hukkunuid mälestati siselinna kalmistul monumendi jalamile pärgade ja lillede asetamisega. Isa Aleksander pidas eestpalve, palutes rahu lahkunute ingedele. Pärjat toodi muinsuskaitse seltsi linnavalitsuse volikogu ning Vestolmi gümnaasiumi poolt. Südati küünlad. Koidu tänaval elanud Jutta Tõnson oli toona 10-aastane ja mäletab traagilist tööd tänagi selgelt. Proovi õhuäirest sai põrgu. Maja juba põles ja siis me olime seal maja juures, käisime ennast soojendamas tulepaistlul. Meie maja pommipadamust ei sain, hoovi peale maja sai, aga ümberegi teised majad kõik põlesid ja sellest läks ka meie maja põlema. Ja kõik need majad põlesid ära, mis seal Koidu tänaval oli reas. Rängalt sai märtsi pommitamises kannatada eestluse sümbol Estonia teatrimaja. Vahetult enne Nõukogude õhurünnakut oli siin alanud balettietendus Kratt.
Riik ja rahvas peab mäletama ajalugu. Ukraina sõja taustal on oluline mälestada erinevates pommitamistes hukkunuid. Kahjuks me näeme, et märtsi pommitamisega sarnased traagilised sündmused ei ole jäänud igaveseks ajalukku või minevikku, vaid need korduvad meie silmes. Õhurünnak Tallinnale toimus lainetena ja selles osales umbes 280 venelaste pommitajat. Taevast langeva surma eest otsisid linlased kaitset Harjumäeal. Ingeri bastionid pakkusid selleks suurepärast kaitset. Täpset numbrit ei teata tänaseni, kui palju rahvast 9. märtsi öösel bastioni käikudesse mahtus. No, räägitakse umbes tuhandest inimesest, et umbes nii palju siia mahtus. Et need 9 olid puu püsti siis rahvast täis. Tegelikult teati, et pommitamine võib tulla. Rahvas oli aegsasti valvel. Juba inimesed tõid päeval siia varjendisse juba oma kohvreid ja kompse ja elu näitas, et nad tegid õieti. Kes kaotas oma kodu, siis midagi jäi vähemalt alles siin varjendites. Rünnakus hävines ligi 5000 hoonet, mis moodustas kolmandiku Tallinna toonasest elamispinnast. Kõige rängemini kannatas Harju tänava piirkond. Pommitamises hukkus 757 inimest ja umbes 20 000 jäi koduta. Tallinna linnavolikogus läbis esimese lugemise uus jäätmehooldus eeskiri. Eelnõu kohaselt on edaspidi kõigil Tallinna linnas toimuvatel avalikel üritustel lubatud serveerida toitu ja jooki üksnes korduv kasutatavates anumates ning kasutada vaid korduv kasutatavaid söögiriistu. Loodava muudatuse eesmärk on parandada jäätmealast keskkonnateadlikkust, vähendada avalikel sündmustel tekkivate jäätmete kogust ja prügistamist ning edendada ringmajanduslike ärimudelite teket, luues nõudluse korduv kasutussüsteemide järele. See tähendab suuri väljaminekuid, sellepärast, et minu jaoks on esmane küsimus kohe see, et loomulikult päästame planeeti ja kogume need asjad kõik kokku, aga mis saab nendest siis, kui need asjad on kõik kokku kogutud? Kas nad lähevad kõik ühte suurde ahju, et siis tekib küsimus, et milleks me neid kogume, aga küsimusi on palju nagu. Aga meie jaoks on see lihtsalt suur kulu praegu hetkel. Mis see lahendus oleks? Mis on alternatiiv? Ma arvan, et selle nüüd peakski linnavalitsus välja pakkuma, et millised on nagu lahendused, et seda me täna tuleme kõik siia kuulama ja ootama. See vastab tõele, et osad ettevõtjad on öelnud ka, et tegelikult selline muudatus võib neid viia pankrotti äärele, et siis lihtsalt jäävad suur sündmused, suur kontsertid ära. Ja ma arvan, et esmajärgus see puudutab võib-olla Tallinna üritusi, et praegu ütleme üle Eesti. See ei ole nii valus teema, aga Tallinna ürituste puhul on küll suured üritused, ütleme, kui siin lauluväljakul tuleb kokku 50-60 tuhat, et see on probleem. Lisaks kehtestatakse nõue, mille kohaselt kõik kinnistud on kohustatud alates 1. aprillist biojäätmeid koguma eraldi mahutisse. Eramajad saavad biojäätmete eraldi kogumise asemel biojäätmeid ka kinnistul kompostida. 1. juunist aga peaksid siis avalike suursündmuste korraldajad Tallinnas kasutama korduv kasutatavaid anumaid ja söögiriistu. Nõue kehtiks esialgu kuni 30 000 osalejaga sündmustele. 1. jaanuarist 2024 hakkaks sama nõue kehtima ka üleriigiliselt. Nõud, mida kasutatakse, olgu need siis topsid või taldrikud, et need kogutakse uuesti kokku, pestakse korralikult ära, nii et need on korralikult ka hügieeniliselt puhtad, et nendest võib uuesti süüa ja juua, et selles osas ma osun ei tasu muretseda, sellest hoolitsevad ka need ettevõtjad, kes seda teenust pakuvad ja siis läheb ta uuesti ringlusesse, sest tegelikult analüüsid näitavad, et juba pärast umbes 20 kasutuskorda on jalajälg ühel korduskasutusnõul väiksem, kui on ühekordsel. Nüüd räägime pisut matustest, mis on samuti meie igapäeva elu paratamatu osa. Nimelt eelistavad inimesed üha enam urnimatuseid. Seda nii hauaplatsi ruumi hinna kui mugavuse tõttu. Surnu ärasaatmine sõltub tihti ka usust. Moslemid, juudid ja kristlased matavad siiski kirstudega. Siselinna kalmistu tavandimaja on vaikne. Pooleteise aasta eest valminud hoones ei sega tänavamüra ega Tallinna bussijaama lähedus. Siit saadetakse inimesi viimsele teekonnale. Kui näiteks inimesel on plats olemas Pärnamäe kalmistul, siis ta võib tulla siia tavandimaja ja siis vormistada kõik seda matust siit. Et siis kui inimene tahab väärikalt saada viimsele teel oma lahkunu, siis ta võib seda korraldada siit tavandimajast. Kui näiteks läheb tuhastamisele, et ära saatne ikkagi toimub siin saalis, võib toimuda siin saalis ja siis pärast see läheb siis tuhastamisele.
Siselinna kalmistu võtab vastu kõiki kliente, ka neid, kes tahavad matta Liiva, Pärnamäe või Rahumäe kalmistule. Tegelikult saab ka matusetalituse läbi viia Siselinna kalmistu tavandimajas. Siin on ruumi autode parkimiseks ja lisamugavused nagu näiteks telerid, kust videot või slaidiprogrammi näidata. See on kaasaegne, avatud on ta 1,5 aastat tagasi. Siin on soe, ta on, nagu öeldakse, kõikide mugavustega. Me ei pane matuseid väga tihedalt. Meie matuste ärasaatmiste vaheajad on 2 tundi. Et siin on rahulikult kõigil aega. Kui inimene lahkub toonele radadele, tuleb tegelda nii matuse büroo kui kalmistukontoriga. Sest kalmistukontor tegeleb kalmistute haldamise, hooldamise ja hauaplatsidega. Matusebürood aga matmist seremooniaga. Green Power Education Trust on Ühendkuningriigis asuv heategevusorganisatsioon, mis kaasab noori inseneri teadustega tegelema, kutsudes neid üles elektriautot kavandama, ehitama ja võidusõitu tegema. Tallinna Vanalinna hariduskolleegiumi noored just seda praegu teevadki, monteerivad kokku elektrilisi sõidukeid. Inglismaal asuv Green Power Education Trust pakub noortele pusimiseks komplektautosid, mida saab siis valmis ehitada koolis, kolledžis või mujal. Ning siis ka võidu nendega sõita Green Poweri korraldatavatel iga-aastastel võistlustel Inglismaal. Väga head moodus, kuidas õppida selliseid praktilise inseneeri teadmisi. Ja Eesti kindlasti võiks ka sellised asju korraldada. Kuidas need noored kõik valitakse teadmiste oskuste järgi? Tegelikult lihtsalt huvi järgi, et see, kui palju teadmisi sul on, see otseselt ei loe. Et see ongi see, miks me siia tuleme, et neid teadmisi omandada. Aga just jah, see, et lihtsalt kui palju siis soovid siin käia ja kui suur huvi sul on seal tegevuse vastu. Mitu akut juba läbi põlenud on? Akusid ennast pole üldse läbi põlenud, see oleks päris halvasti, kui selleks juhtunud, aga juhtmeid on küll üks jagu. Et mingi suuremat põlengud pole siia maani olnud. Põhimõtteliselt siin õpetame, kuidas nagu projekti korraldada, aga tegelikult õpilastel on väga vabad käed selles mõttes, et neil on see väljakutse antud, et kui te tahate minna sõidma võitslusele, siis te peate ise seda korraldama. Eks? Ja mina siin lihtsalt juhin, aitan lähendada probleemid, et kui on mingi elektroonika asi, mis ei ole arusaadav, siis ma selgitan, et kuidas see Hall Effect sensor töötab või kuidas see teine andur töötab või kuidas mingid transistorid, kuhu need lähevad, kuidas need ühendada, kuidas leida õige tamme lähti, et kuidas leida resursse, eks ju. Aga põhimõtteliselt neil on see ülesanne, et nad ise peavad selle meeskonna töö korraldada, et kuidas nad jagavad ülesandeid. Green Power püüab inspireerida noori loodusteaduste, tehnoloogia, tehnika ja matemaatika vallas. Igal aastal võtab programmist osa enam kui 10,000 õpilast. Algkooli east ülikoolini välja. Nüüd siis esmakordselt on esindatud ka Tallinna Vanalinna hariduskolleegiumi noored. Millal test sõit on ja mis nendest masinates siis tegelikult pärast võistlust saab? Järgmine test sõit on 26. märts meil kavas. Me korraldame nüüd võimekult tihti iga kord, kui autot sõitma saab. Aga pärast, kui me oleme nendega võistlustel ära käinud loodetavasti, siis valikud on erinevad, et neid saab kas edasi täiendada teiste õpilaste poolt või me võtame ka nad uuesti koos lahti ja pakume järgmistele tulejatele võimalusele samamoodi neid kokku panna. Ja nüüd vaatame üle järgneva 3 päeva ilma Tallinnas. Vastu reedet on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on -12 kuni -14 kraadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on -0 kuni -2 kraadi. Ööl vastu laupäev on ilm selge ja kuiv. Pärast keskööd pilvisus tiheneb, et ilm püsib jätkuvalt sajuta. Õhutemperatuur on -10 kuni -12 kraadi. Päeval on ilm pilves, sajab lund ning võib olla ka pinnatuisku. Külma on 4 kuni 6 kraadi. Ööl vastu pühapäev on ilm pilves, sajab lund ning on pinnatuisku. Hommikuks pilvisus ja sadu hõrenevad. Õhutemperatuur on -5 kuni -7 kraadi. Päeval on ilm muutliku pilvisusega, sajab hooti lund ja tuiskab. Külma on 2 kuni 4 kraadi.
See oli neljapäev, 9. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtume juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!